Salute à tutti, simu à Punta di u Capicorsu, settimana ind'è Campà quì. Oghje andemu in Centuri per ritruvà un giovanu artigianu piumberu, ritruvemu à Bastianu Filoni. RCFM è Campà quì. Allora, quì simu in u paese di Centuri, è simu à a sala di festa, enfin, davanti à a sala di festa. È allora, quì hè u paese à mo moglia, è d'origine sò di Tuminu. Dopu sò statu allevatu in Siscu, i mo parenti sò andati in Siscu, è dopu sò ghjuntu quì, in Centuri. Allora, quì face 10 anni chì sò quì, sò plombier, travagliu assai per e merie, ci hè assai merie chì mi facenu travaglià, assai particulare, sì. Femu assai climatizazione ancu, è rinnuvazione, case nove ùn ci n'hè più tanti. Travagliemu assai in Pinu, in Morsiglia, Centuri, Ersa, Tuminu, andemu fint'à Luri. Ci hè assai travagliu, ci hè assai travagliu, ci hè assai merie chì ghjocanu u ghjocu di fà travaglià intraprese lucale. Sò solu, sò solu per avà è circheremu di piglià qualchissia à travaglià cù l'intrapresa, quoi. Per mè u paese hè assai impurtante, assai impurtante, perchè a vita in paese hè bella, quoi. Si stà bè, quì ci hè a scola, per i chjuchi, aghju una figliola. Allora, sò presidente di a caccia dapoi 3 anni. Cacciemu in duie cumune, chì si piglia Centuri è Morsiglia. Femu duie feste, femu un cuncorsu di bocce u mese d'aostu, è dopu 8 settembre ci hè un'altra festa in piazza Madonna, in Frassu. Simu una quindecina. Hè vera chì i giovani ùn ci n'hè più tanti. In i paesi ci n'hè più tanti giovani. Hè vera chì ci hè un prublema di truvà una casa quì. Ci hè un prublema cù i terreni è tuttu què. Mais bon, ci vole à battesi. È dumane da Centuri ci n'anderemu in Ersa per ritruvà un giovanu impegnatu in u duminiu assuciativu. Ritruveremu à Antone Angeli Bernardini per a nostra terza tappa di Campà quì, à a punta di u Capicorsu. À dumane. RCFM è Campà quì.